Eleverne har jo øvet sig til den her koncert, siden vi gik i gang før, eller efter sommerferien. Det var jo Ilinniartuutivut sungiusalersarput aasaanerani sulinngiffeqareernerup kingorna. Aggustimili nipilersugassianik sungiusalersarpugut unnugulu sungiusakkagut tusarnaartitsisoqatigiissavagut. Tusarnaartitsilinnginnermi sapaatip akunnerpaaluani sungiusartoqartarami taamaaliornermi inuppaalunnut tusarnaartitsilluni imminut upperinernerusarami nalorsarnannginnerusarlunilu. God oplevelse at stå og spille for folk. Inersimasut inuusuttullu kisimik tusarnaartitsineq ajorput. Nipilersornermik ilinniarfimmi Nuummiittumi meeqqat inuusuttuaqqallu nipilersornermik ilinniakkaminnik Katuami tusarnaartitseqqammerput. Perorunik nipilersortartut akornanniittarnissaat qularnanngilaq. Nipilersornermik ilinniarfiup ningiua aallakaatitami nassuiaalaartassaaq nipilersortartussamaatillu appisimaalaartassallutik. Nej, musikskolen er ikke lig med klassisk musik. De elever, der spiller i aften, Ilinniartuutitta nipilersugassiat klassiskiunerusut unnugu nipilersussavaat. Ataasiakkaat allaanerulaartunik atuissapput, tassani patsisaalluni nutaanik ilinniartitsisortaartoqarsimanera. Taamaattoqarmat ilaat allaanerusumik nipilersortut peqataanngillat, tulliani peqataassapput. Så det kommer næste gang, når næste koncert, vi holder. Meeqqat nipilersornermi malittarisassat Skalanullu nuusersornernullu tunngassuteqartut ilinniartarpaat. Nipilersugassiaaqqat nipilersoqateqarnerlu ilinniartarpaat. Nipilersornermi periuseqartartut sungiusartarpaat nalunartunik nipilersulerunik nalorsannginniassagamik tamannalumi pingaaruteqarmat. Et musikinstrument. Meeqqat maani nipilersornermik ilinniarnertik nuannarivaat. Ilaannikkut ikinngutigiit imminnut maanngartalernissaminnut kimittarput. Tusarnaartitsigaangata meerarpaaluit tusarnaariakaasarput. Kommunip aaqqissuussinerani nipilersortitaasarpugut. Meeqqat maanngartarnertik nuannarisarsimammassuk maani ilinniartitsineq nuannerpoq. Jo, helt sikkert. Altså, der er jo altid nogen, som Tassa taamaappoq. Agiarnermik ilinniartitanni ilaat ilikkajanerupput ilaallu ilikkajaarneq ajorlutik. Ilaat piumassuseqarluarput ilaallu piumassuseqannginnerullutik. Piumassuseqaraanni pikkorissiaarnarnerusarpoq. Agiarnissaq nipilersuutillumi allat ilikkaruminaassinnaasarmata sungiusartuartariaqarpoq. Ajornanngippat ullut tamaasa. Sungiusartuartoq pikkorissisarpoq. Så hvis man øver sig, så bliver man også dygtig. Vi har i musikskolen undervisning i guitar, sang, klaver, violin. Nipilersornermik ilinniarfimmi guitarerneq, erinarsorneq, klavererneq, agiarneq, erinarsoqatigiinnilu erinarsorneq sungiusarneqartarput. Og så er det andet kor er fra første til fjerde klasse, og så et fra femte og op efter. Så der er mange børn, der har mulighed for at lære at synge i kor.